Tuh setelah numpuk hujan baik, aing beres gelap di. Di putang aing areueuh di kamar anak meureun. Aing dik di beresan ku aing aing geus beres gelap aing. Hujan baik ieu. Teteh kunaon ngomong sorangan bae. Pugu iya putang teteh leungitan lek di beresan areueuh. Hah? Hutang? Heeh, putang. Hutangna gede teh teh. Hutang lain hutang. Ih, kunaon jadi hutang sih? Oh, hutang. Hong ke di beresan. Piping ke orang urusan hutang si teteh etanya. Ini hutangnya gede jasa gitu. Oh, hutangnya gede jasa kok. Sia. Sia bisa baik. Wah, karena dirinya ngapain henteu ngarangan henteu. Nyau nyalain ngapi. Ampun aing, teu di mana aya ieu bocil. Emang neng ka marana? Emak, aing mah duaan bae. Mana emak sih? Aduh, ngeriut. Neng ka mana? Emak dai, emak. Ieu leutik-leutik baru udeg dia. Aduh, dia ka mana dia? Ya, emak. Aduh, neng ka mana, neng? Emak dai, emak aing mah aya di imah tuh. Geus kumacek dari apa lah? Ternyata saha? Ieu bagi aing. Mantap amat, neng. PA daripada di dia ngopi tengah rokok mendingan san hutang teh air di tu. Emang daerah bukan hutang. Hutang lain hutang. Emang hutangnya beraha? Hutangnya gede. Atuh dua lah. Masa hutang dua sih? Aing mah hutang lain hutang. Oh, hutangnya beraha? Hutang lain hutang. Naon pikiranna mesum bae yeuh. Naon sih ka mesum-mesum? Emang hutang? Hei, hutang lain hutang. Serius aing geus ka juga lempang lah. Oh, gedeng nelpon baturan heula. Ditanyakeun hutang kan. Ih. Ampun aing. Lah, aing nyamperkeun budak heula yuk. Beresan hutang si Aira. Aduh. Ya hutang lah. Bahaya gitu. Oh, bukan kira baik lah. Jadi angkat deh lah. Ampun aing. Oh, Ale, di mana? Di warung. Kenaon? Ajak-ajak atuh ngopi. Weh, Le, bantuan aing yo. Bayaran hutang Aira. Oh, ayang kayak duit pengen dibere, dia mah duit bae sih, ampun aing mah. Oh. Pengen dibere rokok sabungkus nya. Pengen tungganan yo. Mau kebal-kebal. Oh, aya duitan. Oh nya. Baik. Oh, siapa yang ada tiris lagi kerjanya? Capek gawe deui lah. Dia kudu dari yuk. Pelitian boga nage proyek ge santai we. Oh iya rokok kan sebatang dong. Rokok sebatang dong ieu kan. Nyawa sapoe deui rokok sebatang ampun aing mah. Oh iya tuan rumah. Oh cai ada nih nya. Kopi jauh rokok ge hiji tiluan deh. Putih jauh sih salah teh. Pelit. Oh iya peng, boro-boro cai putih, cai kiru ge eueuh sia mah. Kita coba peng rokok ulah ada angon bae. Boro-boro cai kiru nu putih eueuh, nu hauk eueuh, nu belang eueuh. Leh, aing pemina-mina jasa ya nu boga imah yeuh aing mah ampun. Oh iya, sampai main cepet, jangan ke depan parkir. Awas ayo. Lagi
dulu ge. Coplok gua mau kurang iga dia kan. Aus aing aus. Oh, aing aus teh. Oke, ini kaget nya pas kalau Yai acan lah. Oh. Boga ieu aku mina jasa. Oh iya. Astagfirullahaladzim. Di negara we. Aing golekar kaliwu. Aing kadi penarawan bae. Can angus-angus keneh bae budak gawe. Budak gawe nya. Cuma yang gaji ge. Belum maju asal gitu doang. Asal ditanggung bae. Woi guru, gurang. Aku begeng gitu gawean ting giat. Ngacak deh lagi setiap kali. Aduh, maaf oh kita gawe yang bener. Mau saya gerakan Cina bae gegeran lah. Nya gurunya, terus mah guru lelet jasa budak. Waduh. Pokoknya nggak pagang yang beres, nggak gaji. Hei, ya. Oh, Bang, tenang bae, Bos. Tenang. Oh. Nya beres deh, yo. Oh. Baik gurunya. Oh. Ah. Bener. Beranggut. Woi. Ayo. Ampun aing. Geus menuju aing bae, yuk. Mana le? Soalnya kieu le. Oke, mali sembarangeun naon. Geus. Aing malas le. Geus anjing tanggung jawab aing tah. Ayo proyek yuk. Proyek naon? Pokoknya ayo geus lu, dia garansi baju kabeh mandi gitu. Darahar tapi Ayo duit dia. tenang duit mah. Bukan aing, pokoknya sia mah nyahona di aing bae. Pikiran. Lo aing belengas di aing kanan bae gawe lah. Halo, tinggal. Gede itu, aing nangguan di posnya. Oh. Get out the way, bitch, get out the way. Move, bitch, get out the way. Move, bitch, get out the way. Get out the way, bitch, get out the way. Move, bitch, get out the way. Move, bitch, get out the way. Get out the way, bitch, get out the way. Move, bitch, get out the way. Move, bitch, get out the way. Get out the way, bitch, get out the way. Move, bitch, get out the way. Move, bitch, get out the way. Get out the way, bitch, get out the way. Move, bitch, get out the way. Get out the way, bitch, get out. Mana le? Kurang le. Udah, nangguan supir pribadi lah. Yuk. Woi, le, aturan yang gua naon dia le. Pribadi lah. Pribadi. Naon sih bawa le? Boga. Ai. Woi lah, wede. Lantang amat. Woi, mana? Maira. Itu mana? Dia jauh amat sih bener, ge. Ini mah jauh lah. Tanya nama Franky yo sia. Mampir orang kongai. Kongai macam yo, sia. Bedil sia kongai. Mana ulah tunggu bener atuh, ulah begituan. Iya tah. Begituan, 2 minggu aja ayeuna. Ya enggak sayo. Gua sudah ngomong-ngomong yang ngarepol ya. Siap bos. Boleh. Ayo bos. Nah. Yo, balik bos. Nah. Ngerti deh. Aing mah. Mulai jalan.
Kan aja ini saya. Awas step boy. Oh, tenang. Marah aja. Pagawean can anggus geus ada reueuh. Poin tinggalkeun karta gedeung doang ieu. Geus ada rindik. Haram jadah-jadah teuing si budak. Ompong doangan. Wah, kurang ajar ya. Apalagi si guru tah. Hayang duit mah bae tah udah kasih ulawat. Pilih, baik di yuk. Ajakan. Oi. Masa ada dia? Masa gara-gara apa? Mana dia sih? Ini, bodoh. Coba ulang bener. Kemana? Jangan dongan. Wah, bener-bener. Kalian bogoh. Yang gara izin doang. Ay bagian gawe narabur, bagian jeung aranggeus kieu. Gara bae sih koing gedeng. Duh, liur. Baru piring aing masih keberes dua itu apa koyo. Jadi benar. Bener tuh, tep sia. Jawab teh boy yuk. aing. Bempang capek aing yuk. Minum teu. Nih. Nih. Tep aing manyeun lah tadi ibu-ibu berkumpul pas golek bae yuk. Ampun. Coba ke, tanya. Assalamualaikum, Bu. Mau numpang tanya ya, Bu. Ayah dana. Mau numpang tanya ya, Bu. Ima Aira di mana, Bu ya? Ayah mana ya? Oh, nuhun punya, Bu. Assalamualaikum. Mangga. Aditu cenah aya lurus yolin, belok ke kanan tah. Itu masalah. Atau anjing kumaha di berena di pos itu petunjukna. Blok bener sama tep. Oh, yang mah. Benar, serius. Dan utang ya. Kata udah bae, bener melek. Ya sih udah cincong cabut lah. Udah sore yo. Oh, ampun aing saat tep yo. Cuma ya tep urusana. Capek yo aing sih yo. Aing geus sarua capek. Tapi kan delok bener sih ama emang ge. Teu pangi-pangi mana Iya, kumaha iya. tuh. Beri belen lah, lah. Cuman mah. Oh iya kayak pelajaran ya. Latung aja mau ya budak yo. Tapi kumaha tuh? Kumaha? Neangan kayak itu pandi kan teu pandi meureun. Isuk-isuk main semua tak hayang tep. Dia lah. Aing pitulungan aneh bagera, Ngapain? malah ngepekeun. Aing minum itu ngarokon teu ngopi teu. Delok bener ge koe tinggal sih. Aing ngambil sia doang. Baru tep sama delok bener lah. Antep bae geus le lah. Lain. Macam dia. Aduh, aduh. Udah dari butuh aing. Hah, sama teu. Aing naon. Gariong kieu nya aing beri hutuk ieu. Hah? Ya, naon rame anak kieu. Utang tak orang. Wah hutang selesai kan ulah kos kieu carana. Coba duduk bareng. Minggu jeung minggu bae. Lain masa minggu itu. Biar ieu. Ayo udah. Udah. Kekulit dari ieu. Dari hutuk ieu ulah. Oke, naon. Ayo. Terus naon. Mang urusan budak orang. Benar urusan budak moro, tapi ulah riributan di dia. Oh, Bang, ngapura. Ayo tak Ayo, budak. coba. Waduh, urusana. Nah, iya orang ayo. Oh, iya pulang ke bingung ya. Boleh. Aneh amat sih. Iya, jangan balik. Habis baiklah, ini baik. Ayo gara-gara. Boleh. Lagi aing darahula duit aja. Aduh, bengkel apa lieu leutik yo. Arek aing dapat bungkus. Keluar, kene, gelut bae. Ieu aja goana kuat. Goana. Bos, tuh. Berapa? Bos, yo gawe. Gampang rek mah, gawe bae heula. Ini kan geus. Minum euy. Oh, minum we. Biar tuh.
bacot. Orang bede bere cai ber. Kita ngecatat ae. Kita ada mirip enggak? Oh, tahu mah tuh. Ing mah. Kau itu bener. Ah bagus. Gue pengen Lelet di gawe kieu. Bener, Bro. Ayo maju sih balik ke tuh. Oh, Bos. Capek Bos. Jadi suratan. Oh, kenapa mau balik-balik? Ya baik. Enggak tuh sambil ada rindit. Waduh. Mira, pernah dia? Hidup baik. Etok mak utang saya segaris kan? Hutang naon? Hutang? Sana buka hutang. Saya tadi kasih ate? Aina ngeberesan hutang lain hutang. Bola bersihnya, dia ke dia kan? Siap, mundur lah. Pipi kayak orang urusan sini. Yuk, orang tuh bener betul yuk. Oh iya. Kopi, oh. Ya, nang gue. Dekat dalam badan lu kan cari. Kan di pos sih? Itu mitnya apa lain-lain langsung siu ya mainan. Oh, pakai Saya telanjang lah, telanjang. pakai baju lah, pakai baju. Telanjang lah. Baju lah. Telanjang. Apa mau apa? Warung we, warung. Kenal? Tapi udah koleksi lah. Oh. Woi, ayo kenani di ngapi. Kita marah kita. Woi, asep daripada dia semua. Kat. Udah jelasin. Masalahnya. Bos bawa ke RT Sarmin ke situ. Mendingan Kun, capek mah. Thank you.